ыалдьыттар, Алаҕар нэһилиэгин олохтоохторо, дьүүллүүр сүбэ, конкурс кыттыылаахтара. Эһигини барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах Россия үтүөлээх коллектива Чыаппаратааҕы эр дьон народнай хора тэриллибитэ 75 сылыгар анаан биир дойдулаах 25 сылыгар анаан уоланнар ыллыыллар ырыа конкурсугар кыттыыны ыла бэйэҕит талба талааҥҥытын арыйа кэлбиккитинэн ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Хайа баҕарар саха киһитэ ханна да тиийдэҕинэ туох историялаах, хайдах олохтоох нэһилиэккэ кэллибит диэн сонургуур, интэриэһиргиир. Алаҕар нэһилиэгэ Чыаппара бөһүөлэгэ Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарын ситимниир, Өлүөнэ Алдан өрүстэр кирбиилэригэр турар ураты кэрэ айылҕалаах, талааннаах дьоннордоох, баай историялаах сир буолар. Ол курдук, манна сүдү олоҥхоһут Афанасий Николаевич Говоров ырыа оҕонон, саха бастакы үөрэхтээхтэриттэн биирдэстэрэ лингвист-учуонай Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын, Аатырбыт артиллерист быйыл 110 сааһын туолар Гаврил Дмитриевич Протодьяконов саха ырыатын аан бастаан тас дойдуга таһаарбыт күөрэгэй Анастасия Петровна Лыткина төрөөбүт-үөскээбит ытык сирдэригэр кэлэн тураҕын. Ону таһынан манна Алаһарга, Буулаҕа бухатыырдар, чулуу спортсменнар, культура, искусство эйгэтин талааннаах ыччаттара, улахан салайааччылар үүнэн-сайдан тахсыбыттара. Күн бүгүн нэһилиэкпитигэр сэттэ үс дьордон киһи олорор Гаврил Дмитриевич Протодьяконов аатынан Алаҕар орто оскуолатыгар 110 оҕо үөрэнэр. Бюджет тэрилтэлэрин таһынан 30 индивидуальнай предпринимателлэр, ол иһигэр 12 бааһынай хаһаайыстыба баар. Нэһилиэк бары хайысханан үүнэр, сайдар, чэчириир, инники олоххо эрэллээхтик хардыылыыр. Быйыл чулуу киһибит Гаврил Дмитриевич Протодьяконов 110 сааһын көрсө, Кыайыы 75 сылынан Алаҕар нэһилиэгэр 75 үтүө дьыала сыла ылыллан үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Бүгүн 25 сыл устатын тухары дьону-сэргэни сомоҕолообут, ырыа-музыка тула түмпүт, өй-санаа өттүнэн эр киһини, ыал аҕатын үрдүк таһымҥа таһаарбыт, быыһык кэмнэргэ эр киһини өрө таппыт, Чыаппаратааҕы эр дьон народнай хоругар бүгүҥҥү күммүтүн анаатахпыт буоллун. Уоланнар ыллыыллар республикатааҕы ырыа күрэҕин саҕалыырбытын көҥүллээн. Бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэ Жюри председателя Святослав Павлович Григорьев Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Елизавета Степановна Попова Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР культуратын туйгуна, педагогическай үлэ ветерана, культура уонна искусство колледжын көмүс дорхооннор хоровой коллектив салайааччыта, дирижирование дисциплинатын преподавателя. Анастасия Титовна Амосова, Республикатааҕы Арктика норуот айымньытын дьиэтин сүрүннүүр специалиһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Татьяна Афанасьевна Петрова, Чурапчытааҕы Андрей Гоголев аатынан оҕо музыкальнай школатын преподавателэ. Иван Иванович Хон, Россия үтүөлээх коллектива Чыаппаратааҕы эр дьон народнай хорун солиһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Бүгүҥҥү конкурска ким бэлэмнээх, ким талааннаах ол кыайдын, ыры үөрүү бырааһынньыга саҕаланнын! Өркөн, Дириҥнээҕи эр дьон ансаамбыла, Чурапчы улууһа Дириҥ бөһүөлэгэ. Бастакы ырыалара «Нощенька. Русская народная песня».